Charles ndege Mogaka ngati ya barayi bari bayiboire ime ya rugongo rwagusi. Richikura rero Charles ndege Mogaka nigo akora etaro yaye gocha asechikanisa buna area ya Nyagesenda SDA eronge SDA echichenga kora chikambe chabo richikura rero echichikotoka ime bunge ya Kitutu Chache North ime county ya Kisii. Asengegu yo Mogaka ye goika kare na kare Gokora etaro yaye weika asechinseme chori chikura rero nigo omusike Charles ndege Mogaka erari bagaria bene gwakira ekoko omubunge Kitutu Chache North omusike Japhet Nyakundi oyo nande ore mu national treasurer we kyama kya UDA asaba bamenyi benseme yo gosika omurayi Japhet Nyakundi na anene mono abarayi abake abubaire oburayi asengencho no bagasene koreta amagenderero gocha asechinsemo cyabo. Amarieta nengoro Charles ndege Mogaka 2013 narengo mumuro mokake lakini rero ko nare gwetega nateba tiange taironge nakwa na pastor mayo nateba kongo etaiga tiange taironge mbairania maiga tekera nare gweta umusani one nare ro muchumba okorokwa Japhet Nyakundi omumuro nero tutenete paka Hon.Charles Kenya ngima nero le national treasurer ya UDA Kenya ngima omumuramo bwato korokwa Japhet national treasurer ya UDA nero gutugambira paka Hon.Charles muna bona aretete president iga gwetana naga iga seino abana bake bakorendwa nari bako bakende nonye no soro abwata akaigwe PD bibera kabe chibugwa ipwate ne minister so nero nyumo kumubwata buya ori no mumuro reka no ngaliso nera ache momotebie mechando ababwatisi na bagotegerera isa young boy na bagochange nonye bari barengete hata side iga na bakoirana mumubwatisi Japhet abakorere miremo boda ubarangene president ro bagotuiro ndoigwana ine na ande na cheni antebiri goroye kaniseria bas acha ange togende igoro gotimo bono ngotata tiko chigo nero kibwat omumuro nero kwa ne president bono nchekorare goeta iga kunaigo no sobo no muntu romuya mumubwatisi abakorere miremo ndoigwana ine intubuna abantu abake etogotingie birogo iga twangore guna abantu aba kabwate ndibo twabwatsirwe nero korangire chi minister Samoni oyaguna ne bintu byakoraki Nyasaye karanche mwatusabira muna ntu abaraya bake nche narigeti Hon.Charles ncheisana abanchari mbanchora lakini okora no manno okorete kipasta wanjete bo ndara bororo ndara arandi enchiri tokoreki twandika gutimoka. Yinko reporter ya TV ya Kisii hot korwa ase ebunge ya Kitutu Chache North eme county ya Kisii rietaria nenya Dennis Kokorikonto.